Onca ma ve xêr vun xalo. Xêr be selamet, ez qurban. Xal vajî, ap vajî, sa vajî nika. Ya, çi vana vaze, xal vana. Kameraman o ayta, ayta Fransa der mi nika. Ya. Ez ap ra onca qesey keme. Ya. Bu tenêk na kulturê ma, îtîqatîya ma ser tenê çîyê bizanime. Rozê Xizir çik o, Gaxan çik o, nê ti ser tenê qesey bikerime. Ya, ya. Tu çi zanena, çitur beno, ma rê tenê qesey bike. Bira nika na Kirmancîya ma ya Dêrsim de na Gaxan, Rozê Xizir, na Xirîstîyan alemî de kî esto, Vaynaq esto ya. Ya. Vaynaqman, na ra kî yeno sifte Nîkolos yeno, na ra kî yeno Vaynaq yanî. Bidînî name xo Nîkolos, îma Gaxan o. Ama rozê ma Xizirî kî tabî kî îma Kalê Gaxan yeno Xizira ma de. Asma ewke de Gaxan de yeno. Yenê tabî ron kenê top, yahut da seker kenê top, ardo kenê top, tabî zamanê ma de feqîr bîyêne mesela. Şemo anê tabî, manko sanenê qafkanê xo ra, pirr vanê tabî, ma zira tersêne doman. Vatene, kamera ra qaytê kamera ke ten berz qesey keme. Vatene lawo eke rahat nêmdene, mesela kal, kal yenê vatene, kal sima yenê cênê benê mesela. Kal ra yanî tersêne doman. Kal ra tersêne, jû fatka xo bîye tabî. Fatka xo tabî, kincî cêno di pira ama camêrd. Camêrd cênan kincî cêno pira. Kincî fistan cêno pira. Normal yanî, jû fistan dayê pira yanî. Ende o Gaxan er tîpek tabî, eke kuno rozê Xizirî kî asma Xizirî, dewe ke qerebelix a tabî rayberê xo estê, pîrê xo estê, şêne hefteyê ravêr rayber guretêne ardêne çê xo yanî. Yanî ewro rayber çê sima der o yahut da sernay ku bîn ano çê xo. Ama dewa sima de çiqa ke cîranê sima kî estê, qomê sima esto, yeno qonaxê rayberî. O hefte tabî. Enda o hefte didenî tabî rozê Xizir cênê. Hîrê roj. Hîrê roja tîpek ke mesela rayber tabî talibanê xo derine mesela yeno tabî vanê şîme qurbanê ma esto, îşte qurban de ci, qurban de danê ci. Qurbanê xo sere birnenê îşte. Bijêlkanê Xizirî mesela sac de pozenê. Damanu tabî mesela bijêlkî pot, na tenê nîya seker bi awe ra ewk kenê. Yanî bijêlkî şîrinî kî estê, zana? Şîrin yanî. Î daman yenê bijêlkano kenê top. Jû qawita Xizirî esta yanî. Ardo kenê mesela ewk, sacî. Adir ser mesela, tabî a ewk bena, nîya bena ewk, tenê bena sûre. Zimistan bero kot îşte a roze mesela qawita Xizirî kî awe de ke kot, na ra ke mesela seker bi ron kenê ser mesela. Zaf wes yanî. Xora qawita Xizirî bero mesela. Bijêlkê Xizirî bero, qurbanê Xizirî, xora pêro kî. A roza Xizirî, roza pênî kî mesela sonê hewsê, hews. Hews. Yanî dewe de bonê ewlîya esto yahut da rayber cem cêno mesela, venga Haq dano mesela. Sema sonê tabî kokime mesela. Nîyê ke kokime. Cem vake, cem ke bîyêne dewe de ravêr zonê ma ra bîyêne, nîyo? Zonê ma ra bîyêne ama taynî kî ke nêzanitêne tabî Tirkî musê yanî. Bavay ke dua kerdêne, zonê ma ra dua kerdêne ya kî? Az ke senkek bi nêno vîr ama az ke bîyo pîle mesela, raybero pîro murşîdo mesela, tabî Dêrsim ra amêne. Dêrsim name xo vurîya, kerd Tuncelî name. Tabî kî uska se kerdo, î ya tersê, yahut da mesela nêmusê, yahut da mesela ewk kerdo, vat na ra benê zon qesey mekerê, na dua qesey mekerê. Ama qat kena ke Dêrsim mesela ta dinya de hana musulmanîn, xirîstîyanîn qurmiş nêkerda, Dêrsim o zaman bîyo pîl, ama tu yanî zamanê Osmanlî de nêbîyo, zamanê musulman de nêbîyo, zamanê xirîstîyan de nêbîyo, zamanê Pers dewlete de nêbîyo, Roma împaratorî ra ravêr bîyo. Çimkî na rayberênî mesela pîrên murşîdê îma de Haq o yanî. Însan, însan bi xo beno Haq yanî. Talibanê xo ra, talib ke vano, qomê xo yo yanî. Çito ke ewro beno îmam, meştik beno hazret, narek beno halîfe, narek beno peyxamber. Tamam mı? Beno milletvekili adayı, beno milletvekili, beno bakan, beno başbakan, beno cumhurbaşkanı. Ano nîya o Haqa yanî. Ma tayê ne xirîstîyan ne kî musulman ne yanî. Nêvanê ke xirabin ne. Nêvanê ke ma tên, ma rind me, baqil me, mesela. Îk baqil, îk zê ma însan. Ma îk însan me mesela. Ma îne qebul keme ama î ma qebul nêkenê. Ya bira çinay ma qebul nêkenê? Sima de pîrên çin a, rayverên çin a, murşidên çin a, misayibên çin a. Rozê Xizir çin a mesela. Rozê Xizir zamanê însan însan werdo, însan ser însan sere kerdo ya. Reform kerdo. Ça vanê mesela demokrasiye kavuşalım. İmparatorluğu vanê yıkmış kime, zalimêne mesela, hainêne mesela, terk bikime mesela. Însan dîme yanî. Îşte ma zamanê ewro nîyo, ma zaf kan kerdo yanî. No zonê ma ke no söyleyeyim yanî, vajîme kotî ra mendo ke yanî. Kes nêzano. Çimkî kes qolay qolay Haq nêzano. To asme bi rojî ra cena pê, ana tey qesey kena ke zonê ma de keno söyleyeyim. Jü ke televîzyonê ewku ra vejîno tabî na Orta Doğu ra. Vano jü milet esto, bi xo çin o. Zonê xo esto, bi xo çin o. Îşte ma yî ma. Çimkî zonê her kes esto, ama her kes ma zonê ma ra nêzano. Ma bi xo, bi xo nêvame yanî. Ama ende na zonê ke ende giran giran qesey nêbeno, tamam qesey nêbeno. Ende ma va ke tena ra ve qesey ke dewe de kes nêmendo. Ya. Yanî hesabê ma ra îşte, ma ke nê hesab ke, hem vajîme ke 5 serre ra tepîya, 30 serre ra tepîya, xeylê milet mireno. Ha, xeylê milet ver se beno, kes qesey nêkeno. Nêkeno zaten. Gencê ke yenê nika xort vajîme ke ez xo tu nizano vajîme. Henî çi nizano. Mi zî qesey nêbî se beno waxt îşte dima doman qiz nêbê ke qesey bikerê. Ma nika, no zî qesa pî kalikana ma esta, ta alimê ma vato ke rozê tornê ma yenê, rîyê ma şa nêkenê. Înşallah. Ha. Az ewro bover Almanya de mesela, jü cenike bi, jü eskete bi mêrdê xo ra ame, kumanya cenê. Ya. Layikê xo teber ra. Ana honde. Çend serre benê acaba? Ana honde. Ha, 8 serre. 8. Mi va kotî ra, va ke ez Dêrsim ra. Mi reyna pers kerd, ma tam nêsna ya, ma ya layik qijkek a. Mi va kotî ra, va ke Dêrsim. În zana ke ez baxsî ca ra. Tu nas nêkerd. Mi va na Dêrsim, mi va kamcî dewe ra wa? Namê dewa sima çik a? Mi va namê dewa ma Şewkera Dewro Samalo vanê. Monsi vanê qaza ma. Qaytke ke tabî va ke ma arabe ra şîme, ma balix gurete pîye. Ya. Somî yanî. Somî vanê. Sarê Dêrsim balix ra somî vanê. Mose vanê. Mose, mose. Mose. Ma mose, mosîya gawo vanê ha. Mosî, mosî, mosîya gawo vanê, ya. Ci tiramî mi? Ya. Îlk balixo ra vanê, nîyo? Îlk balixo ra vanê, ya, mose. He. Va ke nîya arabe şî, nîya kemer estê. Orta awe de mosûn, î mosî estê, va ke ortê kemer ra ma mosî vetê mosûn. Şîme uska o zaf fetelîyayîme. Ama name va ke uska o nêzano. Dewe mi ra şî va ke. Ya. Enda tabî ma o pîyo veja teber ya, va bira Xizir keder o zime de ra, va maşallah, pîl kero, girs kero, merakê Musulîn, î wayre, lazê çênê kero, tu wayre Musulîn, tornî kero Musulîn, ama va serinde qesey keno. Ya, bak ma Nazmîye ra. Nazmîye ra. Ma pîya. Ewk nîseno. Îsvîçre nîseno. Yanî ti vana doman qesey ken, ta çêwe de qesey beno. Qesey kenê, însan ke nîya rindek, nîya dusmis bî, nîya milçike de şêr kena, qilancike Musulîn, qilancike ke wanena, milçike esnena ama. Ama milçike vana ke o, a qilancik a, ama zonê mi nîyo, a sona lê o kena xo, zonê daye qesey kena, zonê daye kena milçike. Yanî ma kî milçik nîme, qa ma kî Musulîn, yanî hasa hasa vanê gay bere, her bere Musulîn, her ke hero zaf baqil o yanî. Ha, însan ke vîneno, sono, sono qarşılamış keno, zirreno, vano îşte az her o Musulîn. Ama ma însan olarak mordemanê xo rê, yanî pî kalikanê ma bero, yahut da may bîme, lazanê xo rê, tornanê xo rê ma ta nêverdo yanî, kerdo xirabe. Du quro Musulîn sere birno yanî. Çito ke na dera kewî bena derge Musulîn koke ra birnena, ma pêro wazeme ke Musulîn bi xo bi xo nîya jubîn burîme bixeleşnîme Musulîn. Ama na rindê nîya îşte. Vanê ya ju kerme dare dare der o. Ama kî dizmen ama kî zerrê ma der o. Ya tabî ya. Yanî kes ma ra nêvano ke zor o qesey meke. Yanî çê de. Nika, ya tabî tayîne Musulîn tabî zerrê tayîne voz ceno yanî. Vano ke îşte çun yanî çun çun o. O eceba çinay ra qan bîyo yanî. O pers keme, ewk keme ke, ya ma, ma estî ya, tu çawa ra mi înkar kena? Tu mi ra wazî, to ra wa Musulîn. Ama no ewro nîyo no qesî, na înkar kerdene Musulîn, na xapitene Musulîn, seytane kerdene, zaf miletê Musulîn ma verdo jubîn yanî. Çito ke hasa to ra se vajîme Musulîn. Ya dîk bere Musulîn verdanê jubînê Musulîn, goneşî de verdanê ya hasa to ra, hasa kutko verdanê jubîn vanê Musulîn, jubîn çimkî vanê çimkî zano mi nêdezeno. Îşte ne biyarîme ewkê xo ser o Musulîn. Bira no zon ke esto, î kam îse qesey bikero. Ama no zon ke vano no zonê mi nîyo Musulîn, o zaman rîyê dî beno şa. Çimkî rîyê dî beno sûr, beno şa Musulîn. O xo xo de dusmis tasmis beno ke na raşt nîya. E peki no ke esto. Az doğru qesey ke Musulîn, ma vatêne ke ya berabera dinya ke birojêne Musulîn, ma emî jî kelîme Türkçe nêzantêne. E peki az na ma xo ca verdê. Ez kamî ra amo dinya? Ê xo rê şêrî o zaman jû maya bijîrî. Ê ma qat kun ke a kum gurete ke mi şim zonê mi nêzana. Demek ki maya mi. Na milçika zerrê ta, qilancike nerdo yanî. Eke hereke, eve zirrena mesela. Eke xustera, a hîrrena. Tamam mı? Eke manga wa, xorrena ka qurban, ya tu bijîrî. Nî pêrê nika her kes ke mesela çîyê vano ki, ma ki xo rê mordeman xo rê çîyê vame, ne vera ya urzena ra, mesela çi de ke boğum moze keno mesela. Yanî şey be ya, tu însan a, tu ke na welatu da, Avrupa'ya, Amerika'ya gelmek vano insan olmak değildir. İnsan her yerde insandır. A milçike ke, a voreke ke yena dinya sona maa xo, dîna mesela lê bizin losena, o heywan xo araştırmış keno, xo nas keno, her kes rê mesela. Ma welatê xo de mesela, işte îta de mesela, jübîn nas nêkeno ya, yanlış anlamış keno. Zona ma ra bira 1000 ten mala tu ke bîya, 1000 name mi pa ya. Ça peru morena, ça vana mosu ponc kağıt, ça vana ses kağıt, ça vana hot kağıt, o zaman mi zon ca verdin. Tu nî qese kena, vana ne honde perim tu de işte, 77 kağıt mosu, nî 750 kuruş. Nî ca verde o zaman bira. Vaze ke ez naw, vaze ke pîyê mi ki naw, maa mi ki nawa. Beno belkî ma însan mesela Azerbaycanlı bena, Almanî bena, Fransız bena, însan, însan o. Çünkü ma na welatî de mesela kam yabancı rê doğru qese kerd, vano doğru însan, o mordemo xurt o. Ama tayêk nîya eşî pê mesela, vano o belkî zonê xo qese keno, ça xo înkar keno, vano ez naw. Çünkü na nüfus kağıdı normal a, na nüfus kağıdı, na kağıt a. Ama asıl ökê tu, asıl zadê tu, mesela zerrê tu, zonê însanî wa. Yanî karakterê însanî, asîletê însanî, mesela raya însanî, kulturê însanî, rozê însanî, qurbanîya însanî ya, nîyazê tu yo mesela. Ama tu ke nê ke ca verda mesela, tabî nî ra her kes mesela o zaman soğumîş ke se beno? Ma de ki senkek mende Ezîdî yanî. Jü ki Ezîdî estê yanî. Winî honde mesela, honde cenk kerde, honde mesela herb kerde mesela. Kokê xo nîyamo, ama nesilê xo devam kena. Ama ma Kirmanco tenya mesela xo nîro îlîna. Her kesî rê, her kesî çê viraşto, xo rê ma nêviraşto. Xo rê nêviraşto. Yok ha, Türkçe, Almanca, İngilizce, Fransızca mesela. Pêro nîya qurmîş kenê Ermenîce mesela. Ya defê xo rê virazê ra, ya defê xo rê mesela bir kağıtı mağıtı yazmış kerê mesela, mektubu yazmış kerê mesela, kilamı yazmış kerê mesela, buanê rê zan, înî yo. Înî yo. Înî yo tabî. Şu var. Xo, bu mesela apiştine wes qesey kena, Fransa derime, giran giran ke qedene monca tera, tena xo rê fitêrî. Monca zona mesela de mi qesey kena sima rê. Monca tera sima rê Fransa na sewa rê ke na selamanê germon sima na, ma ra ya. Înî yo. Ewro senê roza bira? Yenî yo. Yenî yo. Meşte? Meşte pî yenî yo. Nênê bira, namê ma Kirmancî, meşte şeme o. Şeme o. He. Ti zana, ti zana, hadi ma dî vanê, pî yenî vanê, zek. Îşte pî yenî nêbeno mesela. Nêbeno. He. Yenê bira. Meşte şeme o, bazar, deseme. Deseme. Pazartesi yo, deseme ha. He. Deseme be şeme ra namê xo vîra mekero. Çimkî rayver şênê Dêrsim vatêne ewro şeme o. Rayver dewa ma ra şîyo mesela. Ama planê xo ra tenê musayme mesela, yan vana pî bazar ma vaze, namê xo esto. Namê xo esto. He. He, giran giran tena. Jü layikê Dêrsim Bremen de mi ra va, va ke hêreno tu, va ke deseme vaze, na pî bazar çik o, va ke ya. Nika bîme na mesele.